Nagarik Suraksha Manch atum pen kachepanglim alam ke avepin atum aphansi CEM EM arpu pek nangji pusi pherangke amei along kepangdak. Bokolia Phuloni Langhin Dokmoka ahavar lang kethe. Kampur Railway Station along Karbipi kethitang arpum kelong. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Vosik niphai 26 arni, arni tili 4 apor pen Diphu Press Club along Nagarik Suraksha Manch hamphang asong atum pen pherangke amei kepadopon. Pherangke amei kephapon along kachetongdun Central Committee ameiphu Mahajon Kro, Lumbajong Area ameiphu Ram Timung, kongchunbang Semsing Bey, lapen klembang atum chetongdun. Meiphu Mahajon Kro pen pherangke amei along kejaipon ke non Karbi Anglong Autonomous Council kechari along lam ke avepin mate kachepanglim kavepin atum aphansi EM CEM ingvaipon nangji. Kedamtang EM CEM atum kachepanglim dopik. Langdam peme pen EM Longki Timung ta Umpanai Road Division along sika kuti 20 atangka panglimponlo. Lapen EM abarim Mongol Sing Timung ta asopi Sangpi Timungpi amen pen kachepanglim do. CEM Tuliram Ronghang ta irrigation along kachepanglim do. Lahai kachepanglim atum aphan jongsi anghoi pangniponthu pulote ansose kachepanglim thuji puta mei along thanpon. Alanglitum pen kachepanglim le pu rat aphan chepaklang unji ma, mate chepaklang thekthe ma puta Kro asangho pen karjupon pado. Chepanglim le pu chepaklang thek pulote kopima Kro asangho aphan kangsai padoji, alangli ahin pen kroiponji. Bonta Kro asangho along kecho panglim kedo an RTI paper mate kenangsot alo do pusi mei along jaipon. Vosik niphai 25 ajo, Bongkangthu asodak thak arve kejang ajok Bokolia Phuloni Langhin, Dokmoka Cherakani ahavar lang kethe pusi nelitum KAT News Channel apherangke Bokolia lapen Phuloni pen birta nangpale. Inglong pen nangkangklong alang ajoine kedo ahem, biri bithung, kachelat atovar, hidi jaidi anta inglum-etlo. Vosik 25 ajo arve kethe ajok Bokolia Ghat, Phuloni, Langhin Dokmoka lapen Cherakoni heihui adim lang todam. কিমান ক্ষয় ক্ষতি হৈছে বুলি ভাবে? ক্ষয় ক্ষতিটো এতিয়ালৈকে মানে হিচাপ কৰা নাই। হয়। তথাপিও মানে কম্পিউটাৰটো আপোনাৰ বেয়া, মানে মোটামুটি হৈছে আৰু। বেয়া হৈছে ন? অ। এনেই ষ্টুডেণ্টবিলাক কিবা ঘটনা চটনা হৈছে নেকি ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ? ঘটনাটো বৰ্তমান হোৱা নাই। বৰ্তমান হোৱা নাই। মানে ৰাতিপুৱা মানে নটিচ এতিয়া এই গোটেই স্কুল পানীৰ তলত মানে এতিয়া? অ, আচ্ছা, মানে এতিয়া, স্কুলখন মানে গোটেই পানী। স্কুল কি বন্ধ দিছে নে কি কৰিছে এতিয়া? বন্ধ দিছে মানে এনেকে দিবলগীয়া হ'ল আৰু। অ, কেইদিনমান পানী নোহোৱালৈকে স্কুল বন্ধ। এতিয়াতো আমি জনাতো এক্সামো হৈ আছিলে এতিয়া। অ, 29 তাৰিখলৈকে মানে পিছুৱাই দিছে। পিছুৱাই দিছে, হয়, অ। মানে তাৰ পাছলৈ মানে কি হয়। খালি আপোনালোকৰ স্কুলে পানীৰ তলত আছে নে বেলেগ অঞ্চলবিলাকো ডুবিছে? নাই, বেলেগ অঞ্চলতো ডুবিছে। কোন কোন অঞ্চলবিলাক ডুবিছে বাৰু? আপোনাৰ হলি ইনফেণ্ট স্কুল, তাৰপিছত এইফালে আপোনাৰ শিৱৰাত্ৰি। অ। এইবিলাক। তাৰপিছত এনেই গাঁওবিলাক? গাঁওবিলাকতো ডুবিছে বুলি শুনিছোঁ। হয়। মানে অথনি ৰাতিপুৱা চাবলৈ গৈছিলোঁ। হয়। তাৰপিছত দেখিলোঁ যে মানে চব ডুবি আছে। মানে গোটেই ফুলনি অঞ্চলে ডুবি আছে মানে? অঞ্চলতে মানে, ফুলনি অঞ্চলে মানে ডুবি আছে। এতিয়া প্ৰশাসনে কিবা আহি পেলাই কিবা সুবিধা কৰি দিছে নেকি? নাই, এতিয়ালৈকে বৰ্তমানলৈকে আহি পোৱা নাই। এতিয়া মানে হেৰি ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কিবা প্ৰশাসনৰ পৰা একো সুবিধা কৰা নাই ন? নাই, অসুবিধা পোৱা নাই আমাৰ। অ, অ। Kamrup Railway Station along inut a-Karbipi kethitang arpum kelongpon. Jamunamukh Railway Station along kelong Railway Police atum pensi kethitang arpum longponlo pusi KAT News Channel apherangke Jason Enghi lapen Biren Enghi atum birta nangpale. Karbipi mate so-arlo aphan raikom ave puke puthot alam klangthulelo. Kampur Railway Station along kelong kethitang arpum aphan Jamunamukh Railway Station along kedo Railway Police atum pen West Karbi Anglong Kheroni Thana kisa Menmeji ahavar asor pusi pangthekpon. Railway Police pen birta kelong ateng ke kethilot a-Karbipi abag arlo along train a-ticket longpon. Laso ticket ke Hojai pen Jamunamukh railway station an kedamji aphan anchot. Koson tong Kampur kelerok lone, laso aputhak chininelang. Kampur railway station along vi kave atum tong ingbai phetbon puta railway police pen pachetak pon. Bag arlo pen Kheroni ahavar amekar Mongol Sing Terang mobile number ta longpon. Jamunamukh railway police pen Terang aphan karju hor pen si kethilot a-Karbipi ahem menmeji asor pusi pangthekpon. Laso aputhak keton kelang atum api alo kapatini ponji aphan tarlip bomlang. Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ingtonpon ik sinang. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvan pilo Asrapto The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Dashwini Classes, Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. 1 year engineering and medical coaching will start from 20th of June up to 5th July. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Autonomous Council kele kapachethang mate vote kerek amei kepadopon bom ahut Bokajan MLA Doctor Numal Momin pen kaningje pon Bokajan LA angkang pensi CEM anghoi along pangniji pu alam ko-an chunji. Vosik niphai isi arni Chokihola along MAC Pabitra Rongpi aphan vote kehangpi amei kepadopon bom ahut Bokajan MLA Doctor Numal Momin ahin pen pherangke athengno kaningje pon ke non aphong ke Bokajan Sub Division pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM paman pon vekji pusi ningje. Tangte non aphong Karbi Anglong Autonomous Council CEM ke MLA Doctor Momin kaningje ateng pen Bokajan Sub Division pensi CEM nangmanji ma? আমি জিকাম, বোকাজান LAC under, মোৰ আণ্ডাৰত ছটা আছে। আৰু ছটা জিকাই পেলাই পাঁচটা EM আমি পাম। আৰু আমাৰ বোকাজান LACৰ পৰাই আমি CEM, Karbi মানুহ এজন, এজন MACক আমি CEM বনাম বোকাজান LACৰ পৰা। Mainte Diphu Sub Division penji ma, mainte West Karbi Anglong District pen CEM abarim amatji ma? Birta kelongdun ateng ke non aphong CEM ke rat chari asong pen kehaidun cheng abangphu aphansi anghoi kepekji alam ta chinidun. Lasi CEM keman vekji pu ke kamatha thip atum ke dode sangse pen labangso anghoi kangni long vekji aphan chesik chedang rintilo pusi birta longdun. Lasi ahokpet ke komatsi laso ador kedo anghoi kangni long vekji ma lake prapjin pen kadokave arat ta chinipo. Karbi Anglong ahavar Bharatiya Janata Party atum kachelar mate poriborton among ave kejap chipthang pluplo. Laso ajok non hejong Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Karbi Anglong arat atum kachelar kenangsot pu alam pen constituency 26 angbong pen constituency 24 an BJP rat chari asong atumsi nanghailo. Vosik niphai 25 arni Nilip Mondol Congress Committee amaiphu Balwan Bey, kongchunbang Biswajit Kaur lapen party along klembangphu bangphi atum pen pen bang 100 sose atum Congress pen che-osi BJP along chingveidun. Nilip ahavar kemesenji lapen rat atum akenangsot mate kachingthur amo kepapleng ponji aphansi alangli ahin pen BJP asong along chingveidunji aphan kachesik pon ateng pen pini arni BJP along chingveidunlo pusi Balwan Bey pen pherangke atum angno ningje pon. Anparta alangli ahin pen kaningje ponthu ke Inglong ahavar mate Karbi Anglong arat aphan akemang lapen ongdung akachingthur ahin setame BJP asong atum pensi rat atum aphan pajir pon thekji puta ningje. আপুনি কিহৰ কাৰণে কংগ্ৰেছ দল ত্যাগ কৰি বিজেপিত যোগদান কৰিম বুলি ভাবিছে? বিশেষকে মোৰ ব্যক্তিগত কোনো তেনেকে স্বাৰ্থ নাই। মই ৰাইজৰ স্বাৰ্থত বা আমাৰ ৰাইজৰ যি উন্নয়নৰ কাৰণে মই যি চিন্তা কৰিছোঁ আৰু সেইমতে আজি কংগ্ৰেছ দল মানে স্ব ইচ্ছাৰে ত্যাগ কৰি পেলাই মই আজি বিজেপি দলত মানে যোগদান কৰি কামখিনি কৰি যাম আৰু ৰাইজৰ উন্নয়নমূলক সা সুবিধাখিনি ৰাইজৰ বাবে আনিব পাৰিম বুলি মই আজি এইখন চৰকাৰত জড়িত হৈছোঁ। কোন কোন ব্যক্তি বা কোন কোন পদাধিকাৰীসকলে এই বৰ্তমান কংগ্ৰেছ দল ত্যাগ কৰি বিজেপি দল যোগদান কৰিছে বা কৰিব? বৰ্তমান আমাৰ যিসকল আমাৰ লগত, মোৰ লগত বিশেষকে ফলোৱাৰ্ছ যিকেইটা আছিলে কংগ্ৰেছৰ হৈ, আজি মোৰ লগত আমাৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী আছে মণ্ডল কংগ্ৰেছৰ, তেখেতেও আজি মোৰ লগত আছে। তেওঁ হৈছে বিশ্বজিৎ কুজুৰ। তেওঁ আজি আমি একেলগতে আজি সেইখন দল ত্যাগ কৰি আমি বিজেপি দলত মানে যোগদান কৰিছোঁ। Birta abang ke lapu-ansi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.